En num dil Bab e dil Fegl e dil Spert Sogn. Il Segner seigi cun vus. Sesesa. La sera digl emprem di dalla jamna ei Jesus vegnius, ei staus en lur miez ed ha detg ad els: Paisch cun vus. Aschia stau l'entschatta digl evangeli dad oz, la fiasta da Tschuncheismas. Ussa vegn el era en nies miez e plidenta nus cun sia nuviala. Cars presents, cun ses plaids, paisch cun vus. Fetschel jeu in cordial beinvegni vus tuts tier il devoziun dil matg ed l'oraziun per lintia. Lein nus tedlar cun meditar igl evangeli da Sogn Mattiu, la miracla da Jesus che calma il stemprau. Jesus calma il stemprau, duei regurdar ils cartents che Diu ha per tut ils stempraus da nossa veta ina sligiaziun. Jesus retegn il stemprau, regorda era nus che tgei ch'ei per ils carstgauns nunpusseivel, mo ei per Diu tut pusseivel. L'Evangeli tenor Sogn Mattiu. Lu eis el semess ella barca e ses giuvenals ein suentai el. Ed uarda, in grond stemprau ei vegnius sur dalla mar, aschizun che la barca vegneva cuvretga dallas undas, mo el durmeva. Ils giuvenals ein s'avischinai ed han destedau el schend: Segner, gida, nus mein a frusta. El di ad els: Perschei esses schi temelets, vus da pintga cardientscha? E stond sin peis, smanatscha el als suffels ed alla mar, ed igl ei vegniu tut ruasseivel. La glieud sesmarvegliava e scheva: Tgeinin ei quei pomai che perfin ils suffels e la mar obedeschan ad el? Evangeli da Niessegner Jesus Cristus. Nus stein, stein sin peis. Lein ura. O Jesus, ti eis cumparius als giuvenals ch'eran plein tema ed has purschiu ad els la paisch da Diu che ha dau ad els speronza, curascha e fidonza per mintga situaziun dalla veta. Ussa, en quei mument d'adoraziun, stein nus cheu avon tei, bundadeivel Diu, en tia preschientscha e rughein per la, situa la situaziun actuala ell'India. Nus rughein en special per ils carstgauns che vivan en tema, anguoscha e miseria pervia dil Covid-geni. Ti eis nies bien pastur, conceda a tuts carstgauns ell'India tiu confiert e tia paisch. Nus rughein era per tats e tattas, per tuts attempai e lur generaziuns ch'ein vegnidas plagadas e violadas. Conceda ad els tia paisch e tia speronza. Nus patratgein vid ils carstgauns che piteschan dalla sanadad psichica, ch'ein trauma, trauma, traumatisai e che sesenten en ina situaziun en ina situaziun da panica pervia da tut quai che succeda en lur contuorn. Regala tiu migliurament sigl entir mund ed era cheu tier nus en Svizra. Gida nus da percorscher che ti eis in Diu ch'eis adina e semper cun nus sin viadi. Gida nus a percorscher che ti eis en nies miez bastiment per clamar, per calmar il stemprau e per schar reger tia paisch. Da carezia e tia grazia en nossa veta. Nus rughein questa oraziun en num da Jesus Cristus, nies Segner. Amen. Ussa sche sesa. Ussa lein continuar nossa adoraziun cun intercessiun da Maria, la mumma da Jesus, cun orar in misteri dil rusari. Misteri da gloria fa nus engrazgiar che nies Segner ha tramess il Sogn Spert ses sogns apostols. Sogn num, il reginavel vegni tier nus, che vegnia davent sin tiara sco en tschiel. Nies paun da mintga di dai a nus oz, perduna a nus nos peccaus, sco nus perdunein a nos peccaus. E meina nus buc en empruvament, mobein spindra nus dil mal. Seigies ti Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter tuttas dunnas, e benedius ei il fretg da tiu venter, Jesus. Salidada seigies ti Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnas, e benedius ei il fretg da tiu venter, Jesus. Salidada seigies ti Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnas, e benedius ei il fretg da tiu venter, Jesus. Salidada seigies ti Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnas, e benedius ei il fretg da tiu venter, Jesus. Salidada seigies ti Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnas, e benedius ei il fretg da tiu venter, Jesus. Salidada seigies ti Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnas, e benedius ei il fretg da tiu venter, Jesus. Salidada seigies ti Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnas, e benedius ei il fretg da tiu venter, Jesus. Salidada seigies ti Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnas, e benedius ei il fretg da tiu venter, Jesus. Salidada seigies ti Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnas, e che da Diu stai il pled de Salidada seias ti Maria, pleina da grazia, il Segner ei cun tei. Ti eis benedida denter las dunnas, e benedius ei il fretg da tiu venter, Jesus. Ina pintga part dalla litania che sentissens actualmein digl altar dall'Alleluia, siat tschien quarantatschun. Segner, pren puccau. Cristus, pren puccau. Segner, pren puccau. Segner, teidla nus. Sogn Bab Diu e Scaffider, pren puccau da nus. Sogn Fegl Diu e Spindrader, pren puccau da nus. Sogn Spert Diu e Sanctificader, pren puccau da nus. Sontga Trinitad, in sulet ver Diu, pren puccau da nus. Cristus, ti paun dalla veta, exauda nus. Cristus, ti ver perfetg e ver Diu, exauda nus. Cristus, ti zuppau ella hostia, exauda nus. Cristus, ti fontauna da grazia, Cristus, ti miedi dalla persuna. Cristus, ti consolaziun da, da quels en tristezia. Cristus, ti. Jesus, teidla nus. Jesus, salva nus. Lai uva. Segner nies Diu, en quest admirabel sacrament celebrein nus la mort e levada da Diu Fegl. Fai retscheiver ed adorein nus cun devoziun siu sogn tgierp e saung, che nus seigien vergonds d'in agid e salit da Cristus. Segner nies Diu, ti has dau alla baselgia tiu Fegl en sacrament digl altar. Ti vul che tuts cartents vegnien cunscients cheu, ch'els ein in tgierp en Cristus. Gida tia baselgia, ch'ella fetschi bein eucaristia ed adempleschi bein sia missiun per paisch ed unitad egl entir mund. Amen. Nus cantein oz ensemen il laud a Maria. Ensemen cantein nus adina il refrain suenter mintga strofa. Igl organist Marcel intonescha inagada. Nus adorein ti, nus clamein. Tuts. Nus adorein ti, nus clamein. Tei laudan raschadas ils aunghels. Maria, tier tei nus clamein. Tei laudan armadas. Engraziaivladad. Esser engraziaivels per la Maria, la mumma da Jesus, ch'ei era nossa mumma. Ella ha pitiu bia en sia veta. Ella ha tut acceptau, tut quei senza haver dubi. Esser engraziaivels per nossa tiara senza uiaras, cun aria frestga, cun aua, cun ina natira pli u meins intacta. Esser engraziaivels per nossa politica senza gronda corrupziun, per nies bien sistem da sanadad, per nies sistem social sco spitals, casas da vegls, scolas per mintgin, segirtad finanziala. Esser engraziaivels era ussa el temps da pandemia per nossa veta, pil temps d'emprender, d'enconuscher meglier nusezzi e nos concarstgauns. Esser engraziaivels per nossa cardientscha. Nus astgain viver ella aviartamain, en cuminonza, mobein era confirmar ed adastar ella publicamain. Esser engraziaivels per il destin. Seigi quei ina malsogna, sperdita da lavur ni per ina epidemia mundiala? Retrospectiv s'encurschein nus savens che buc tut era mo schliet. Semuossa ei buca mintgaton che quei che pareva a nus buca bien ha aviert a nus ils egls dad acceptar il destin, da veser e tschentar autras prioritads che meinen tier ina veta profunda, cumplenida. En mintga veta dat ei muments grevs. Po esser trumpaus da quei ch'ins ha piars, mobein esser engraziaivels ch'ins ha astgau guder ed haver ei. Veser las fluras sper via e buc mo la crappa sin via. Mai piarder la fidonza e speronza. Nus giavischein specialmein era a nos frars e nossas soras ell'India, ch'els anflien adina puspei forza per il viver da mintga di. Lein rugar sco la sontga Teresa d'Avila. Jeu roghel buc per in puordi pli lev, mobein per schuvialas pli ladas. Supplicas. Ellas supplicas lein nus specialmein era urar per la patria da nies engaschau plevon sur Sagi, per ses frars e sias soras. Urar vul jeu dir tschintschar cun Diu. El ei cheu per nus, el auda nus, nus essan mai persuls. Segner, lai buc esser ils carstgauns dall'India desperai e decuraschai dalla greva epidemia e las consequenzas. Nus Arva ils egls als politichers en India, ch'els calen cun quella gronda corrupziun e lur egoissem e lai reger els pil beinstar digl entir pievel. Nus Dai che biars carstgauns dil mund ein engraziaivels e ventireivels per lur veta e gida ch'ils carstgauns ell'Indien astgan era puspei inagada esser sauns e sesentir ventireivels e segirs. Nus Dai ad els la perspectiva, la speronza e la perschuasiun ch'els ein buc persuls, ch'ei dat bia concarstgauns che uran e sestentan solidarics cun els. Nus Nus engraziain a ti, Diu, che nus astgain viver cheu en ina tiara segira. Arva nos egls e nos cors, specialmein per la gronda miseria ell'India. Amen. Cars frars e soras, biars maletgs, figurs ed iconas raquintan da Maria. Nus vesein ella sco mumma avon il pursepen ni cugl affon Jesus en bratsch, sco mumma dallas dolurs sut la crusch, sco protectura cun in manti lartg, sco dunna encorunada cun steilas. Entgins da quels maletgs han lur ragischs en quei che la Bibla raquinta sur da Maria. Auters expriman co nus carstgauns havein empriu da veser e carezar Maria. In nunusitau maletg ei quel dalla Maria sco sligiadra da nuvs, la Knotenlöserin. Sin quei maletg vesin nus co Maria sligia in nuv suenter l'auter. Nuvs ein ed eran gia adina in maletg per damondas e problems dalla veta ch'ein grevs da sligiar. Maria ha sezza stuiu far la petga.